Ya, dia taruh di atasnya, kita lap gini. Next adalah kasih mustard. Dan terakhir ada butter nih. Oh, di sini. Nah, after marinating, ayam untuk siap untuk dibakar ya. Nah, untuk matengin dalamnya, namanya adalah rotisserie. Kenapa disebut rotisserie? Karena dia sistemnya ada rotating atau dipanggang secara berputar tuh. Jadi kita pakai panas yang tidak langsung, sehingga pelan-pelan diputar, dibumbuin supaya dalam luarnya itu matang, dalamnya tidak menjadi kering. You guys enjoy this program, so thank you for watching.